Hola amigos, hoy quiero compartir con ustedes algunos alimentos que nos ayudan a combatir los problemas en la tos o la tos con flema. Y bueno, algunos de estos alimentos son ajos, moras, brócoli, calabaza, chile, canela, apio, jengibre, rábanos, semilla de calabaza, bicarbonato, jugo de pasto de trigo. Bueno, esta es una lista de alimentos que nos ayudan a combatir estos problemas, y si quieres puedes comerlos solos o juntar varios y hacer una ensalada según el tipo de alimento que se lleve con las ensaladas, u otros según se puedan hacer algún té o algo, ¿verdad? Sí, entonces, o en ensaladas. Es cuestión de imaginación que cada uno debe de tener en todo esto, y entre más los consumas es mucho mejor. Si aquí por ejemplo hay 10 o más, son 3, 6, 12 alimentos diferentes, si los puedes consumir todos, pues adelante. Entre más los consumas, como dije, será mucho mejor. Entonces, en este caso voy a dar la receta, por ejemplo, del jengibre. Del jengibre podemos preparar un té. Este se prepara con una cucharadita de jengibre rallado, más o menos los rayas, ¿verdad? Que sea una cucharadita. Lo metes en agua bien calientita, y ya que empiece a hervir, y le agregas el jugo de un limón, ¿sí? Y una cucharadita de miel. Entonces ya cuando lo tengas listo, tomarlo lo más calientito que se pueda, ¿sí? Esta es una manera de preparar un té de jengibre para que te va a ayudar mucho con las flemas y con la tos. El otro alimento es el rábano. El rábano se puede tomar media cucharadita de raíz triturada del rábano picante 2 veces al día entre las comidas. Si gustas le puedes agregar el jugo de los limones también. Puedes hacer el jugo pues en un extractor de jugos. Ponle unos 3 o 4 rabanitos, y también si quieres las hojitas también son muy buenas. Entonces preparas el juguito y ya tomas lo que es media cucharadita para estártelo tomando con un juguito de limón. Eso lo puedes hacer mientras te estás comiendo o acabado de comer, como tú quieras. Entonces eso lo puedes hacer durante 2-3 veces durante todo el día, ¿sí? Bueno, esto es una segunda manera de estos alimentos, y como ya dije, lo puedes consumir como tú quieras, ¿sí? Esta lista de alimentos es algo que yo saqué de este libro, el cual estoy compartiendo con ustedes, ¿verdad? Es una vasta información, solamente estoy compartiendo poquito. Aquí puedes encontrar más de 100 enfermedades en orden alfabético, y las cuales indican cuáles son los alimentos que debes de estar tomando para cada una de ellas, cuáles son los que te ayudan. Y bueno, esta es una manera muy sencilla de conocer todos los alimentos. No es que no los conozcas, pero más bien conocer las propiedades, los beneficios que brindan cada uno de ellos. Y me estoy refiriendo a lo que son las frutas, los vegetales, las semillas y los cereales, ¿sí? Entonces cada uno de estos alimentos nos ayudan a muchos problemas de la salud, pero si nosotros no sabemos cuáles son sus beneficios, pues ahí van a estar escondidos para nosotros. Y bueno, por eso estoy ofreciendo este libro, el cual lo puedes adquirir conmigo. Si estás interesado, tanto para ti o para darle de regalo a alguna persona, pues lo puedes conseguir solamente conmigo, y puedes enviarme un email a gloriagarciarrivera@gmail.com, gloriagarciarrivera@gmail.com, y ahí me puedes dar tu información, en qué lugar vives. El precio para Estados Unidos son $25, ya incluido el envío, y para otros países pues necesitas decirme qué país para así conseguir el precio del envío. Bueno, esto es todo lo que tenía que compartir con ustedes. Muchas gracias.